Temaşekarê ezîz, şûn şima xeyr bi. Yona bernameyê Zazakî, bernamo Zazakî ma hê şima. En bername înşallah Cumali Xoca, Burhanettin Xoca, şaîr ma Ahmet Çiçek, İsmail Baytemur, Yusuf Sarı, sonra şaîr ma, ma dawet kenên bînater. Ma îna yo bername virazên. Hem wa hol weqit bîyer, hem zî zon ma wa binê, edebîyat ma wa yo fayde viraj. En bername înşallah ma behsî edebîyatê fabl, teşhîs, întaq, fabl. Yanî şaîr, edîb, sok nusên, hîkayê xo de, şîîrê xo de, sobna metin edebîyatû de heywono dun xeberdayîş, sobna çî, yanî ay înson nî, yê însonû sobna nebatat, heywono dun xeberdayîş bê îbret, semed îbret girotiş, ne qede edebîyat şonê. Ma behs enî kên, sobna gorê wext ma, ma behs zamono kên. Fêlû zamon, zamon vîyerte, zamon înkê, zamonê bi yeno. Fîîlû ma senî şuxulnên, enî ra ma yo mîsal zin pê en qij ma peyîn, en meselûz, en gramerîz, gramer Zazakî bizon. Belê, Seyda, ustad, xeyr ome. Xeyr mîyan de, Abdullah Hocam. Senî keyf to? Allah razî, teşekkür ken. Şima zî weş înşallah. Elhamdülillah, şikir. Şikir. Allah razî. Yona meyman ma ome, misafir ma ome. Ahmet Çiçek. Ahmet Hocam. Evet. Yanî Tirkî vun, Osmanlıkî vun ismiyle müsemma. Hem Ahmet hem îz Çiçek. Maşallah, ti xeyr ome. Xeyr mîyan de, şûn şima xeyr. Xeyr ome Ahmet Hoca. Xeyr ome. Xeyr mîyan de. Hocam, ti senîn, keyf to? Allah razî. Elhamdülillah, şikir, ma hol yê. Şima senîn? Hol, ma razî, ma hol, biz ma zor. Ahmet bira? He hocam. En roj peyîn çi şîîr nuşt, nunuşt, çi îlham ome? Ya wela en roj peyîn mi to nînuşt, zaf sarê mi rehet nîyo, teqî leqî. Ma xebitîyên, zamûn ma zaf çin. Ti zûn ez hino yo gueşê veng vîn, îna yo guerê yo hebe xelî ez o ca zî çin nusen. Yaro Cemal, tu va eynik şîîr nuşt, teme zûn Zazakîye xebitîyo. Eyn xo rê bixebitîyên ke bib zengî, raşta otiro. Ti zafî ez şîîro tu gueştarî ken onen. Aşq ser, yo aşq qelb tu de est. Ti enî ser şîîro nusên. Aşq ser yo şîîr tu est, eg tu vîr de est, inkê ti eşkên ma rê bûn, îna. Ca de sima ser, ez semed eşq ra ma yo başle kir, he. Kerem bikir. Temaşakar ma ome, mesaj ome, İsmail Baytemur, ma zî gome ez pîyonî sulum hurmet ken, Mersin Zaza Dernek ra şima rê silom ken. İsmail Baytemur, şewê şima xeyr ib. Înşallah bad tu İsmail Bey mi dawet ko, înşallah wî zî yen. Ma yî ra şîîro gueştarî ken Îtalya ra. Çolîg ra, Îtalya ra, Îsveç ra, Almanya ra, sobna ceyû ra, misa meyman ma, enî zî yo îmkûnêko hemd qey Allah. Ma enqede merdimo ercîyayû ma gueştarî kên. Belê, kerem bikir, Ahmet bira. Ma z şima teşekur kên. Ina yo ca şima ca dûn ma û her ma vecên, ma pîya xebitîyên, pîya pira, pîya şîîronên, enê zî qîmetlî yo. Ma xo rê têna vac binusî yo qîmetî çin vêr ma mune. Şima zî sebeb en ma nusên onên şin resen miletê ma. Tabî çend vila sê mer înê kol. Nomê şîîrê mi Ez o Ti. Tu va eşq, hûnê zerrê mi de eşq est. Zerrê şahîdî mi tik eşq est. Ti wisarî bi, ez beno gul. Ti yo darî bi, ez pa ben vil. Ti qefesî bi, ez ben bulbul. Ti mi ra nês ez, ez kueno çil. Ti yo derê bi, ez beno çem. Ti yo qil bi, ez pa ben lem. Ti mîr darî bi, ez pêr ben gem. Ti mîr zînî bi, ez pêr ben mem. Yo ruec vecyo êrê hêna, çimû dîya zêr sîna. Ez bîyo mem têzik zîn, qelemê eşq nuşto îna. Dinya ber mi bena şenik, tu ra hes kerd zerra tenik. Ez tu rê beno dara wenik, şewa rî tu rê ben venik. Zerrê mi ez, ez werda, dinya gi ti tê mîr bîyê derda. Şewê mi ti aşma zerda. Sê tu çinî û sêr in erdîya. Sê tu çinî û sêr in erdîya. Evet. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eyvallah. Homa saet weş bid tu. Amîn. Amîn. Tu kitab şîîro xwu tu înşallah nizdî ra ma ey sor xebitên. Kitab tu nizdî ra, înşallah vecen. En şîîro nizdî ra gore dî aşmî înşallah ben hazir. Înşallah, înşallah ma çi ma dest ra bîr, ma xeyret kên wa, tabî ma tu nusên ma mutfax xebitên. O hele wêr ome, hele wêr ome ma kitab erşawên temaşekarû ma rî, biro ma rî. Yînîz sofra diruşên, hazir şîîr yên sofre, o kerem kên înşallah. Înşallah. Kerem kên înşallah. Ahmet bira, ma yo, tu ra yona şîîr wazên en bînatet. Kot mi vîr. Cumalî hocam, çeyna şîîr tu hazir tu vîr dest? Mi? Ê. Ma enka şîîr bon. Evet, ez bon. Biz vun, her parmağında, Tirkî vun, her parmağında bir hüner. Şairtîyê tu esta, îlahîyatçîyê tu esta, araştırmacîyê tu esta, nuştexê, çî maqalû nusên, yanî, inkê şairtî, yanî ma kitab ra bon. Ez bon, înşallah. He. Pey zurûna mal pêser kenî, dîn îmon ra zaf behs kenî, zulm ken mal yetîm wenî, vûn ma şima cennet benî. Helal herom nêpersenî, ezab Allay ra nêtersenî. Nimaj ken heq şarî wenî, vûn ma peynî tewbe kenî. Zur û raşt bîya têmîyon, înson bîyo sey şeyton. Heq edalet ra bîya gumon, zalimûnêr xwu kerd qirbon. Zalim kewtî ma mîyono, xayin kewtî ma mîyono, çew heq û raştî nêvono, mal dinyar xwu kerd qirbono. Zaf hacî xocay, şêx û mallay, son donen pey nomê Allay, înî dîn îmonîr belay, sîyaset kên pey dîn Allay. Ne ehlaq mend, ne edalet, ma dîn xwu da mal û serwet, dîn xwu r ma kerdi îxanet, ne dinya mend, ne axîret. Zulm û heqaret mekerî, heq edalet dest bikerî. Şima zaf zaf hes bikerî, însono rî bib rayberî. Destê xwu med zalimûno, destê xwu med xayînono, roj mehşer ma hesab dono, ma ben embaz zalimûno. En az wana. Ehmed bira, tu şîîr eşq wend, ez ey ser binê çend kelûmû vaj. Vilê mi, delalê mi, xezalê mi, Dilê mi hem gulê mi, zelalê mi, hem dinya d hem axret id havalê mi, ez şew û ruej adir eşq tu d vêşena. Şew û ruej mi tim pê hesrêt tu vîyeren, xiyalê tu ho vêr çimûn mi d gêren, en zervêşaye semêd eşq tu miren, ez şew û ruej adir eşq tu d vêşena. Delalê mi, çimûn mi d ti yo vil a, ez bilbil a, ti sêr gilî d yo gul a. Heskerdiş tu semêd qelb mi yo çila, şew û ruej ez adir eşq tu d vêşena. Ena rindê aqil sare d niverda, însaf merhemet tu, însaf merhemet tu çin yo ez merda. Derdûn kulûn tu ver peynî d ez merda, ez şew û ruej adir eşq tu d vêşena. Ez tu nivîn, ruej nivîyeren, niqedîyen, sînayê tu tim yo tim ho mi d zêdîyen, en bedên mi pê adir eşq tu helîyen, şew û ruej ez adir eşq tu d vêşena. Çim mi bî tu yona rindê nivînên, lew mi bî tu yona rindir niwîyên, dest mi bî tu yona rindir niginên, şew û ruej ez adir eşq tu d vêşena. En feqîr vûn, en eşq bikir temaşa, temaşa bik senî yo eşqi d vêşa, hem vêşa hem mîn en adirî d pêşa, şew û ruej ez adir eşq tu d vêşena, şew û ruej ez adir eşq tu d vêşena. Belê, îna ma yo, îna yo fasil şîîrû. Ehmed bira şi qeyî? Ahmet bira herhal ke, evet. Telefon yo, telefon ken, evet, telefonu kerd. Ben qede, yen înşallah îna. Hocam, buyurun. Ez tu ra pês. Par iz ma anqedey bername d binê behs kerdbi. Evet. Fabl, teşhîs, întah. Çin o? Ez ver goşdaron mar, temaşekerdon mar, ez silom kena, şewa yin wa weş bi sihet û silometî. Fabl, îngilîzî masal, hîkaye, öykü û mesela Îsveç diz fabel, fabel. Îtya diz masal, hîkaye, öykü. Fakat fabl pey zonî heywanona, pey zonî nabatatî û ma vaj darona, owkona, teyrona, çî xûn, nesîhet, ma vûn öğüt û şîret, pey nîya însonû rî yew, mesela ma vûn qise, hîkmet, ûn zon. Belê. Mi zî telefon yen, qusur mewn, mi çî kerd. Belê, ma îtya, yanî telefonu ki ma ku temaşakar ma xerîb nî, şima xerîb nî, wa ço qusur ma in sebeb ra, daha ver ma vacik televîzyon çinî û înternet çinî bî, in çizgi film, film çizgi, aslında ika ya herunda ay hîkayon verênon de, hîkayey zon musayîş id zaf muhîm yew cayîn est. Înson şîretkerdiş id daha ver, çaxono ki, ma vajî ki di esir, hîrê esirî no ra ver edebîyat qijo se, ya. Edebîyatê ke me ver çî bi? In fabl, in xusus id, eğitim, öğretim id zaf muhîm yew ca girewt. Zaf muhîm yew ca girewt. Çunkî hem heskerdê qijo bi heywono virazîye, bi tabîat virazîyen. Û ew xusus id qij mesela ma vajî kî pey eke vûn görsel, pey veynayey ra, pey resimûna, pey çizgîyona û yew zî pey masala, yanî ona nesîhet kerdiş nîye, ma vajî kî dêr ayet, hedîs wendiş ra zî dêr hîkaye vatiş daha tesîr yin ken. Awi aqil yin id, zehîn yin id monen. Ma vêr bê daba veynen. Yanî in xusus id bê daba, mesela ma vajî kî Kelîle, in xusus id nusîyaw. Feqet mesela uca ponc heb nesîhet est. Yanî ponc bab est, ay nesîhet tey yên zo. Zaten ma vajî kî daha vêr şaîrî û ayîk nuştoxî bî, ayîk bi fikirî bî, eke vûn entelektuel, mesela ma vaj aydin, aynû ma vajî kî qarşî saltanatî, qarşî bi vêr îdarî in hawa çî nuştîn. Yanî ray ray mesela ma vaj hicv kerdîn. Û ton heywono ra behs kerdîn, hîn nêvatîn ti heywon, feqet ew mîsalik vajîya, yin zonayn xwu rê her kes tira yew ders girewtîn, yew hîsse girewtîn, zonaynî kî yanî mesela çina ya. Fabil id, esas mesela ma vajî kî merdum hol, merdum xirab. Hewlê û xirabê, merdum adil û merdum zalim. Ma vajî kî sedaqet û durustey û raştey. Taraf bîn id ma vajî kî riyakarey û zurkerey. Yewna taraf id ma vajî kî comertî û caw bîn bexîley. Înînû ser ma vajî kî di telîm û terbîyey qijon inî bi hîkayona vatinî kî çaxûno mesela inî zîhîn id monen, yanî teşhîs û întaq bi ina mana ya. Teşhîs yew mesela ma muşexes ûn, muşexes kên. Yanî teşhîs ino. Întaq iz ma aya mesela pê yew çîya ûn zo. Mesela ma pê çinaya ûn zo? In derheq id mesela ma vajî kî Mesnewî, Mewlana, ma şîn vajî kî zaf hîkayey in derheq id heqîqeten mar şî. Mesela ma vajî kî Rîsaletut Teyr, Ferîdun Attar, mesela in xusus id, Ferîdun Attar mesela Mantiqut Teyr dim ra çî kerdo. Elî Şêr Newayî mesela ma vajî kî Lîsanut Teyr, yê in hawa nuşto, Lîsanut Teyr. Mesela ma vajî kî Kurdî Feqî Teyran esto. Ey mesela o kid qal kerdî. Mehmet mesela Arifîn mesela Rawzatut Tewhîd yê, feqet daha dim ra mîyon tasawuf diz in derheq id bi hîkayona kitab nusîyay. Ma ayno zî vênên. Zafî mesela ma vênenî, am da mesela ma vaj Şemseddînî Sîwasî zaf estû, guwahî est. Ama in xusus id mesela Bêdaba, ma vajik verîyeno, yew z Ezopa. Ezopa in xusus id mesela ma vajî kî ma mîyon diz ina hîkaye yên vatiş, hîkaye êdî Mircola û Ağustos böceği tira vûn, aya golalek, çî golalek nîye, yew deyîr ken ona, sey melî qijnen Ağustos böceği. Mesela ayî ser çî, in xusus de yew çend mîsalû bid, eger musaadê şima este. Mesela ma vajî ke in xusus id, itay çizgi film id mesela çi est? Mekî. Mesela fare û pisîng. Înî mesela çîyon ma de, istonokon ma de estî. Inî çarnay a bi îngilizî, mesela Pamuk Prenses, Yedi Cüceler, Pinokyo, mesela o Aslan, mesela Aslonî, ez inay ser yew çî vaj, Aslon aslında ma zî von qral êd lemon o, êd ormonî o, lem, ma von lem, lemik va, lem pêro ormo yen vatiş, o dar, birr, Aslo oja ciwîyen. Aslo tabî kî heywona kuena vera, parçe keno, weno, kişeno, xeniqneno. O Aslo hîn ben îxtîyar. Çawino bi îxtîyar hîn nişên wars pay. Hîn quwet ra kueno û hîn kuen çî, ay heywonêk aw ormon id, aw lem id, ay heywon yên yew ca û yên von lele ên Aslon çawinok von xort ib, xwuser ib, von inî zaf zulm ma kerd. Û wulay ma zî hînî inkay roj in roj, ma zî yê ra întiqom xwu bigîr. Ma zî êr in roj ma o, ma zî hîn Aslon ra întiqom xwu bigîr. Îtya yew îşte ben linga yê ra, yew don sare yê ra, yew pay, ma von paşkil don piro, yew ma vaj kutik fek ben ci, ma vajî oca eger her esta her paşkil dona piro, biz esta se istirî xwu kuena ci. Yanî her yew heywon Aslon iz ina ewnîyen, ha, wellay von ki çina romit ki ay çînên. Hanî ma inkay vonî qalî verêno, von demek mi ona kiştiş o, mi parçekerdiş o, mi çîkerdiş kerd, o bo axir umir xwu diz mi inî dî. Aye ra, yanî yew merdim genceya xwu de xirabê bikerse, çawino quwetlî, heqaret bik millet se, heqaret bik însono se, çawino bi îxtîyar iz yew heqaret yê ken. Yanî mutlaqa yen heqaret kerdişê, yen kun aw durum. Îtya, yanî mesela yew ders tira înso gîyen. Yewna mesela ma vajî ki, mesela biz. Biz binê sey mêşno nîya, mêşna, mêşno ra nîya abirîyena. Hanî ma von sürü mantığı, mantık sürü, sürü çina o? Mesela mêşna rî zaf muhîm nîyo. Wa her zîyay ra verib ya mêşna dima şwena. Kutik iz mêşna ra verib, kutik mêşna dima şwena. Yanî mêşna rî keyfîyet rehber muhîm nîyo. Mêşna vuna hema wa yew mi ra verib ez yê dim şwena. Aye ra ton însonî sey mêşnayî, yanî rehber xwu çî nêkên. Yanî yew kutik iz bik yin ra ver dim şwîn. O yew zurker iz bik yin ra ver dim şwîn. Ma vaj yew dizd iz bik yin ra ver, vun wulay ini la dizd la wekîl ma la seben ma dima şwîrî yanî. Ini eşîreta ma ra, ini mileta ma ra, ê nêvunê lele dizd, ê dizd dima kê şîn şwîr. In hawa mesela tê, ama biz ona nîya, biz binê xwu ser geyrena. Biz mîyon bizo ra vejîyena şwena, yew biz şwena. O oja çerena, îtya çerena, biney, wulay bizon bîno ra şonî ra kuena dûr, o ewnîyen yew cinawir iz ha, ma von natarnen, hanî o posud ha natarnen, cinawir iz von wulay rûj mi nûr û eyr hên seyd mi mevon, von ez nay çî biker, ez nay bigîr, cinawir çaxuno ku hucum ken yay, ya vona, birayim vona, ti zaten vona ez wêr tu, ez seyd tu, ti mi wênî. Feqet hanî yew usul est, yew edet est. Vêr wêr, biney ver, ez biney çî biker, yanî ez biney yew dans biker, biney yew keyf biker. Hanî biz ona çî kên. O, wellahî, biz, o çî ra, cinawirî ra ez vona ti zona biney sey yew saz bik, yanî yew çî bik ki biney keyf mi bîyero, in, ma in mêrg xwu, û peynîya heyat mi wa binê bi keyfa vîyero. Yanî ona, wa ez ona hema ca ti mi tepîş û ona buyir, in hawa ez vona weş yew çî nîyo. Vona wa biney zî peynîya mêrg mi zî wa bi yew keyfa hîn wa ber biqefelî. Û wulay wez ona binê çî ken, ona lingo mingo don er û ya zîn kewta ritim û ya ona kay kena, kay kena, binê vindena, cinawiri von sebe. Von lele aslında ma di heb çî hayên, kutik hayên von, yew çend kutik hayênî, von iniz weş bi, mar weş bi. Ay kutik iz bîr, ay iz tu rî yardim kên, ma daha zîd kay kên. O dim ra ti mi wên. Ê çaxon o kona va, cinawir kutiko ra tersen. Cinawir ca di remen. Cinawir von, von ya seyd mi medi, ver çîyon mi, von tu rî çi lazim ib koçek kay biz. Tu rî çi lazim ib der def kuwayîş. Ti xwu rî seyd tu meb, seyd xwu buyir. Vonik îtya. Îtya, çaxonok ona yay çî kerd, biz vengê şi, aslında yay ay deyîr guya vona, melodî gone vona, veng biz şi kutiko, kutikon hucum kerde mey çî yay. Oca we von, yanî yew çîyok zamonî ey me ki aw zamon nîker se ki ay ra bên. Yanî cinawir von, wulay von, zamon ya ey me bi ya mi rî çi lazim bi. Oca de biz ra von, çawono ki sürü ra, hanî von awik sürü ra çî bibse, cinawir tepişen, ma dir zona yew atasözü esta. Yanî gon ki toplum ra mesela dûr nîyekuyî, erî ki însonon mîyon de bî, pey însonon a, aye ra yew zî ez şima çî nêken înşallah en xususi. Hocam, îtya yo deqa, ez tu ra müsaade mesela ma vajê ki yew mesela Aslon û Merrî esta. Cumali hocam, veng mi ye? Aslon ona veng mi ye? Veng tu nîn. Veng mi senî nîn? Veng mi nîn? Veng tu yen, veng mi nîn. Ahmet bira, veng mi yen? Hocam, Abdullah hocam, veng tu hol yen. Veng Abdullah hoca nîn mi? Wellahî, şima wirdîn zî hol yen mi? Abdullah hoca nîn. Temaşakar ma îtya, İsmail Baytemur silom da ma, Cumali, Cuma Karaağaç, Mersin Zaza Serdar, Abdullah hoca nîn. Mersin. Mikrofon acaba? Serdar Teşkilat, Dezapar, Çolîg, Süleyman Ertuğrul. Cumali hoca, vengî hol yen mi? Aleyküm selam ma vun. O mikrofon kapalı olabilir, hep Niye akerdo? Silom da ma, aleyküm selam. Emin Saraç, vun selamun aleyküm, aleyküm selam. Abdullah hocam, vengê nîn mi? Nezir Alkan, Dernegê İstanbul ra serdarî yo, silom da ma ve aleyküm selam. Muhittin Barulay, vun Çınar'a se izni ekran başındakilere selamlar, hayırlı yayınlar, değerli Cumali hocama da Bingöl'den selamlar vun. Ve aleyküm selam. Serdar Partî Dezapar, Dilaver Eren, vun başarılar, xeyr ome, sarî çimû ser ome. Emin Saraç, Cumali hocam, vun, hoş geldiniz, vun, xeyr ome. Burhanettin hocam, hosyer ma ken, ve aleyküm selam, înşallah, wiz yen. Veng tu nîn ki? Veng Abdullah hocam mi nîn. Veng don ma, yo deqa. Renk don ma, renk don program ma. Veng Abdullah hoca mi nîn. Veng tu zaf net yen mi. Ama veng Abdullah hoca nîn. Belê. Macir Cîron, Macir Cîron. Şon şima xeyr bo, bername şima weş bo, silomo, kelam şimar, meyman program pîyorin pîya zaf ercîyayê. Ma tu ra razî, teşekkür ken. Ez vej hewne buk de. Ha, Burhanettin hocam von veng hol yen von. Binate herhalde enê tiro. Enê tiro. Ha. Eka dek vej hîna vengî ben ro înşallah. Veng hol yen, veng Tu nişin sadece Cumali Hoca. Sadi Kaya, vun selamun aleyküm, aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ti xeyr ûme. Emin Saraç, e belê. Zeki Yeşilırmak, hayırlı yayınlar von, xeyr selamet ome. Belê. Ma temaşekarî xo zî qede silomeyîn giroti. Kutur mewnê ci, yo yo wext ma silom şima binê erê gên, îtya sok en ustaz ma xeber dun, ez qey nîya qaleyîn xebereyîn bibir. Belê. Cumali Hoca min ke veng mi yen? Veng to hol yen. Veng biryan çina ra se veng to nêmên mi? Belê. Ama veng Ahmet Bey teknik arıza virazîyena. Belê. Cumali Hocam. Efendim. Yanî en mesele ma verîn dewûn di zî çî kerdîyen? Mesele pîr û pisîng vatîyene, mesele dîk û lûy vatîyene, mesele heş û lûy vatîyene. Yanî o zî tabî o qede teşhîs intap. Yanî edebîyat ma di vêrna nat dewû di. Ma şima zûn edebîyat nuşte zaf çinî bi, heta înke çinî bi. Evet. Edebîyat vatî bibi, pê fek bibi. O edebîyat ma di zî, o edebîyat ma di fabl, yanî teşxîs, intaq bib. Teşxîs se, misal, behs heywon ken, se o heywon se înson yo, Muşexes ken, ken muşexes. Ken se înson dun xeberdayîş, di heb heywono dun xeberdayîş, hîrê heb heywono dun xeberdayîş. Meqsed îke ra îbret bigêr. Çin o? Misal, lûyo heş, heş binê çî yo, deng saro, quwetî est, feqet qurnazeyî çin ya. Lûy qurnaz a tim, misal. O qede pîr û pisîng çî kenî, pîr pisîng ra en qede vona. Pisîng, şima zûn pisîng id sadaqat çin yo, feqet pisîng xo dona heskerdiş. Yanî pisîng nonkuar a von, kutik sadiq. Misal çî, o qede çî kên. Tabî enê yo mesela, semed yo mesela misal dun, edebîyat id en qede çî est. Ehmed bira, ma tu zaf vinarne. Tu kusur ma mewn. Cumali Hocam, ma Ahmet Hoca ra, Ahmet Çiçek ra yona şîîr gên, ma yê erşawên, ma dewam kên înşallah. Kerem. Tamam, hoca, sarî çimûn mi ser, mi keyf bi şima goşdarî ki. Tu va şîîr tu zîyade î semed eşq a, da ferê ine şîîr meste bûn. Semed eşq a şîîr diye min, semed derd ya, semed feqîre ya, yanî binêna zîyad eşq ser mi nuşt. En ez ina yo şîîr mi nuşt, rehmê Homay zaf erê, ez ey şima barî. Ey weher pîyorê însûn yo cîn, feqîrê ma zulûmû ti vîn, rehmê xwu mer hîn war kîn, rehmê Homay zaf erê ya. Ti ma pow qedûn belû ra, ti ma pow nîweşî jû ra, nomê tu nîşiyor ma zû ra, rehmê Homay zaf erê ya. Bî tu dar ra nîn war pel, ti biwes ben çö, biwes kerre ben guel, rehmê Homay zaf erê ya. Xwu vîra mek pîlê pîlû, est weher en behrûn qilû. Tarîyê şew ken roşt bî çilû, rehmê Homay zaf erê ya. Zalim mebi ti vînên cefa, Homay xwu ra biwaz şîfa. Xwu tê mevîn yo kefa, rehmê Homay zaf erê ya. Êr hûnê xwu destû berzik hêna, xwu çerê mevîn têna, tersûnê yena hêna, rehmê Homay zaf erê ya. Tarîyê şew ben raşt, serincer nizdî qedîyeni paşt, ma dêst xwu kê berz dua waşt, rehmê Homay zaf erê ya. Rehmê Homay. Nezik semed rehmê Homay eman. Zaf weş a. Zaf Ahmet bira, ma teşekkür kên. Tu reng da in bername ma. Sarî çimû ser ome. Belê. Sarî çimû ser ome, tu reng da, Huma tu ra razî. Allah razî, Allah razî. Ahmet bira. Ez fazlik ma gueşterî kene pîyorun sunu hurmet ken, şu pîyorun xêr. Ez o qefelan şima. Teşekkür ken. Belê, Bektaş Akkuş vun Zazaca kelîme hîvî esta. Zazaca'da hîvî bir kelime var mı yani? Hîvî diye bir kelime var mı vun? Belê, esta. Cumalî hocam, müsaade şima etse, yo şîîr Ali Serdar birê est. Ez ay vun uca kelîme hîvîz vîyertîyen. Ma ome dinya xo ra nidî. Derd û keder bar ma bi. Welat ma feqîr o, neçar ib. Îtîqad ma hîvîyê ma bi. Îtya hîvî, umut, Tirkîye umut. Umut. Îtîqad ma hîvîyê ma bi. Yani bizim umudumuz, inancımız umudumuzdu. Îna vun. Kuey û ware meskên ma bî. Keda çetin bar mil ma bi. Vawo varon vera emir ma bi. Ma zêr dên xwu Homey ma bi. Reyûn û xerîbê qedêr ma bi. Kê paşt ra xebat, kar û gurê ma bi. Veyve û şênayî eşq zerrê ma bi. Tengûnê di duê umid ma bi. Bu îtya diz herne hîvîd umud şuxulno. Ma wirdîniz şuxulnên. Mintiqay ma di wirdiz şuxulî. Belê. Feqet ma di umud en pêra, ama ma di umud, umud mi est, umid mi est. Ma umid kên, yanî sey tirkî ümit nîyo, umut nîyo, yanî umud. Evet. Sera azmîn, sera azmûn binid erd ma bi. Şew, şew reşon rizq û dima bi. Şêlig ma hal kal xwu di bi. Şêlig maneyê çina ya hocam? Ti enê zî vaj, ez zon. Şêlig ma vaj toplum. Toplum, yanî, şêlig. Evet, şêlig, yanî ma zî von şêlig, yanî yew ca di şênayî esta se, oca ra von şêlig. Aslında şêlig şênayî ra yen, yanî oca yew heyat esto, oca yew milet esta, ayîr von şêlig. Belê. Rabbî xwu rê zikir, kar kefsê ma bî. Kefs, kazanç. Değil mi? Evet. Belê. Ziyar û qube şehîd ma bî. Weşî kalikon pîrikon ma bi. Weşî kalikon pîrikon ma bi. Dîlig dezgê ma ma rê rind bi. Îna holîyer rehmê Homey bi. Ma ci rê teşekkür kên semed en şîîr. Îtya di kelîmê hîvî vîyertîyen. Mi waşti ke en şîîr yîz îtya di bonî. Ez çara nişken şîîr yona tên bonî. Wa qusur nêonci. Yo şîîr heta, yanî 20, 30, 40, 50, 100 verim ez monî se nişken huzur cemaatî bonî. Hele şîîr yona tên ez îna binê yo kelîma xeta en bûn se ez şermayen. Eyb ben. Belê. Hocam. Dê vindir. Belê. Îtya, evet. Ma cewab da ci. Hocam. Efendim. Edebîyat fabl, tu mîsal îz da, tu mîsal îz da. Yona çî ez tu ra vaj. Yona çî. Ma sok xeber dun. En verîn ma çî kên? ma zonî, en peyîn qic ma çî de, fiîlo zamon. Zamon çin o, Zazakî de est çin yo, binê kên têmîyo ra. Mîsal, yanî zamon zaf ê, fiîlo. Zamon vîyerte esto, hîkaye vîyertî esto. Mesela, şi. Şi. Mêrik şi. Yanî wext verînî şîyo. Ama mêrik şib, maneyê yona. Şi, şib. Şib hîkaye zamon verîn o. Îna nîyo? Evet. Mesela mêrik yo merdim yen, gelir. Ho yen, inkê yen. Nizdî ra yen, gelecek zaman. Dûrî di yen, ma vaj, o wiz îna. Çî di en hêt Çermugî di, hêt Sîverekî di, vun ez do şin. Ez do şin, yani gideceğim. O do pê. Ma di temi şuxulyen, yî nid şuxulyen. Hocam, derheq en nid, îna çend mîsalû ma tu ra biwaz. Yanî, eke zo, inî, ma vajî ki tirkî tira vun dil bilgisi û erebî tira vun qewaîd û zon ma de mesela, genel nome ma vaj gramer. Yanî gramer, pêro zono ra ma şîn vaj gramer. Çimk gramer sadece aît yew zon nîyo. Yanî gramer biney daha umumî yo. Feqet ma vajî ki qewaîd û dil bilgisi goreb yew milet a, goreb yew zon ya. Aye ra z gramer, yanî ma vajî gramer yew zonî, ma senî haway raşt, yanî qala ma bêr fehmkerdiş, gramer meqsedî awuk vun, meqsed yey dun awuk muxatab, yanî ha tira vun, awi tira fehm kenuk, ini ha çi vun, yanî ha çina vun, ya ha se vun. Yanî, mesela ma vaj in xusus id ez ona kelîmo nêvajo, ez biney in gramer ser vinder, in gramer xususîyetî ser vinder. Mesela ma vajik temel, her kes yew gramer yew zon zon. Tu çaxuno gramer yew zon zona, mesela ma vaj, tirkî û zazakî gramer yin yew nîyo. Yanî yewbin nêtepişen. Yanî pey gramer tirkî ya gramer zazakî zaf fehm nêben. Yanî yew merdum zaza, vaj ez zazakî gramer nêzon, ama ez gramer tirkî zon, e pey nîya gramer zazakî z ez raşt kena, ez çî kena, ini ez hol nêveynen. Ez qet, eke ray ray, ma vaj sosyal medya de tonî mi zazakî nusenî û gramer xususîyetê inî, mesela şima farisî de, erebî de gramer id tonî, çaxunok nusenî, ma vajî ki yew ca hîrî çer merdum est û ma nîr vun tekil yew şexis ra behs kên. Ray ray zî, mesela zaf çîyon de ez veynen, oja gerek nomey cenî ra, mesela ti, ma çawunok va, ha ma verd yew comîyêr, ti. Mesela ray ray iniz qey cenîyor, ma vajî qey cenîyor îstîmal ben. Ama ez û ti, aw çaxun ez û ti bisey tê qey cenîr îstîmal ben, ez û ti. Veya da ez û ti, ez û yona comîyêrd. Yêrî zî îstîmal ben. Gore bî, yanî hanî îfade kerdiş meqom ya, çî ben. Feqet inî ra zî mesela ya, Inu. Ê çaxuno tu va inu, taha comîrdîr vun. Ina tu va, tu ya va, cenîr ti vun. Aye ra, yanî ma vaj zamon vîyerto, zamonok vîyert, ma şîn di xususon bigîr xwu dest. Yew zamon nizdî ra vîyert, yew zamon zaf ver vîyert. Inîr, mesela, in zamonûn, tu senî awe bineyna ver, tu yew mîsal da. Mesela şi, tu en mîsal şayîş da. Mesela ma vajîk ha şuen, ha şuen, ikay ha dawum ken şayeyî. Yew şaye dawum kerd, yew şaye şîyo qedîyawo yanî. Ama mesela ma vaj ha şuen Îstanbul. Ha şuen Îstanbul. Hama nêresaw Îstanbul. Ama ma vajî şi Îstanbul, îtya se bi? Yanî yew zamon verî şîyo, yanî şîyo resaw Îstanbul. Ma vajî ki yew merdum, intya zon ma zaf weş, yew gramerî est. Mesela, e vaj, çi, yew kelma vaj ma o roj şiyar di îstemal kerd, mi heskerdê mi zon ma daha bi zîd. Yanî aya kelîma ona emey mi vîr. Mesela ma vun veng. Yew sitil veng ma tira vun se? Abdullah hocam. Tu hîna tekrar bik hocam. Veng, veng. Belê. Bo hem, bo çiqas hay munasib. Belê. Ikay, ma çawunok va veng, yew, tirkî ma tira vun se, veng, ses. Bo, tirkî bi ses. Ona nîyo? Belê. Tirkî bi ses. Veng inaw boş. Boş olan bir kaba da ma vun veng. Veng a. Veng. Bo, itya merdumuk boş ib zaf veng don. Tu zona mi va se? Yew zî mi ina heskerdê mi zon daha bi zîd. Yanî ez zona heyron bîyo. Yanî mi çawonok nuşt ina kelîma amê mi vîr. Yew zî bo ma tirkî nuşt ma va ses. Ses, se herfî ra başle kerd. Boş kelimesi be herfî ra başle kerd. Mesela ma vun varun, ma vun vewr. Bo wêz vera, wêz vera. Varun, vara. Varayîş. Varo, vewr. Bo pîyero ay ve herfî ra başle kên şuyn. Mesela, ma vun say, ma vun sayer. Ama tirkî in hawa nîyo. Mesela ma vajî ki kurdî de zaf ona nîyo, erebî de zona nîyo. Belê. Mesela ma vajî şecer, tufah. Mesela ma vaj matar, belkî yan tîru ma çî ken ama, fakat zazakî çina ra aya kelîma, çî û boş ra zî vat veng, ini veng ini dekerde nîyo. Ve heqîqeten, zon ma zazakî, çaxono ki nome nêyaw yew eşya ya, bi hereket aya eşya vengdayîş yay, şexsîyet yê tu senê ew va îsim û musemma mutabiq yewbin. Yanî, belê, mesela ma vajê ki, çaxono gul ra vat gul û vil ra zî vat vil. Yanî, mutlaqa, ayno ki inî çî kir. Tabî ki tu eke va gramer, gramer id ma gerekî inî ki edebîyat id şîîron nusenî veya inî ki kitabon nusenî, tabî ki ye gramer zonî, ama ray ray zî heqîqeten zaf xetay zî virazîn. In xatayî zî virazîn, virazîn ama dim ra raşt benî. Yanî xata virazîyena diye ma ca vêrd nîye. Yanî gerek ma ca nîvêrdî. Ama in xusus de derheqê gramerî zon zazakî de hema, raşt vajo, ma dest ona yew sey muncîdî veya sey yewna loxet bînî, ona yew kitab ma dest çin. Yanî mesela eyno ku kitab loxet nuşto, ferheng nuşto, ferhengî, gerek ferheng nuştiş yew usulî est, yew qaydeyî est. Yanî ferheng çawunok nusya, gerek mastar bigîr. Eger mastar nêgîr xo ver se, yanî senê hawa yew çî tira vejenî, senê hawa yew gramer yanî yen meydo. Aye ra in xusus de ez henda yew çî vac û şima, buyurun. Ustaz Ali Serdar yo nuşt, çîyê est, vun Abdullah Narin hocam, ti ve tu zamiri, ti ve tu zamiri çok karıştırıyor ve ez ile mi zamiri, misal mi berd, ben götürdüm, ez berda, beni götürdü. Bu ikisine de mi berd diyorlar. Bunu da yapanlar sürekli Zazaca yazan kişilerdir. Bu konuda da bilgi verirseniz sevinirim. Belê. Çî de, en dersê Zazakî malim est dun, vun en zaf vun ma enê çî kên, qicû sok îzah kên, vun en zehmet yo guro. Enî derheq enî diz ma înşallah binêk kar kên, feqet mustaqil yo mewzû, ma ay ser yo ruecêk vindên. Burhanettin hocam vun gramer Zazakî destur zon. Vun Muhammed Ersöz vun iyi akşamlar, iyi yayınlar. Teşekkür ken Muhammed bira. Hocam, ma hîna agêr hêt zamonûna. Misal, Tirkî di vonî dili geçmiş. Vun mişli geçmiş, mışlı geçmiş zaman hikayesi vun. Farklı. Zazakî mesela hocam, dili geçmiş, o Tirkî di vun, ti qiyas Zazakî bik, ma çî, misal id, hon şiyayîş ra. Şi, şi, wi şi, wi şi, o gitti, dili geçmiş. Şib, wi şib, mişli geçmiş zaman hikayesi. Wi şib, gitmişti, gitmişti, gitmişti. Wi şib veyahut vindertib, umebi, runiştib. Mîsalû ma eşkên zîyedêk. Yo zî belê. Wi şi, o gitti. Wi şû, o gitmiş. Hocam, îtya yo ferq est. Nîye la? Evet, buyurun. Wi şi, o gitti. Wi şû, o gitmiş. Wi şi, dili geçmiş. Wi şû, mişli geçmiş. Wi şib, mişli geçmiş hikaye, hikaye yo. Wi şib. Yew zî, Abdullah hocam, ma vacê ki awi kayê ra persen, vun awi şi, nêşi. Yew zî ma vajê ki fiîl gore bi awi kayê ra, yanî sual ken vun, yanî Ehmed a çaw? Ehmed çaw? Belê, belê. Ekay pêro zonon, verî ma, mesela ma in Ewropa, zon Ewropa ma nawa vênî. Verî zon senê away don. Hocam, yo deqa, Burhanettin Hoca vun ez hazir a, mi çî cîr erşawitibi. Buyurun. Mi cîr link erşawitib, ez hîna bûn, kontrol bik. Ha, min cîr nêerşawit, mi xwu vîra ko. Cîr bierşaw, link. Ha, yo deqa, yo deqa, yo deqa. Ez cîr link bierşaw, mi xwu vîra ko. Ha, ha. Hem ez moderatore ken, hem iz mulaqat virazen, wir pîya Tirkî vun, vun bir koltuğa iki karpuz sığmaz. Yine ara sıra xetê ma virazîyên, qusur mewnê ci. Belê. Qarpuz qij ib, qarpuz binê qij ib. Hocam, kerem bikir. Burhanettin Hocam vono, von bo ene, von çer heb zamun vîyerte est. Yanî ma Tirkîyeyî var, von Zazakî. Ta ene hîrin mi omerd, ene Burhanettin Hoca ho yen, ma yi ra pers. Ma yi ra pers. Hadi pers. Tabii, tabii. Burhanettin Hocam, ti xeyr ome. Xeyr ome. Yalnız çi, Aleyküm selam. Bo çi kamerê tu binê zaf ate. Şima xeyr. Xeyr mîyon de, xeyr ome. Xeyr ome. O ti binêna qede binêna ma tu vîn. Yanî îtya ra diyar ma tu îna, îtya ra diyar ma tu vîn. Belê. Mîkrofon tu akerdo. Ha, mîkrofon tu akerdo, hala bir önce. Belê. Hocam, ti musaade kenî? Ti musaade kenî? Yo xususu de ez binê îna, binê kilm yo malumat bidî. Not mi de estî. Nuştê mi de, he. Ti vindir, ez vîn ayî. Ez ayî vîn. Zamîr, zamîr, zamîr. Heh, zamîr. Mewzu zamîrud mi nuştibi. Zamîr Zazakî de, en Tirkî çin o, gelek zonut çin o. Texmîn ken Kurmuncî de, ez Kurmuncî hol nîyozun, vun Kurmuncî de zin qede yo çî esto. Zamîr, zamîr, ez vun derheq zamîrud tay çî mi nuştibî. Tirkî vun etken, yo zî edilgen vun. Etken, edilgen. Zazakî, yanî yo çîyo kerde, yo çîyo omo kerdiş. O qede ki eşkin îzah. Mîsal, ti yo gure ken, o gure bikse, o ben etken. Ama o ser gure ben, o ben edilgen. Zamîr yê yona qede. Mesela Tirkî vaj, ben okula gidiyorum. Ben. Evet. Zazakî vun se, ez ha şin mekteb. Ez ha şin mekteb. Ez. Ama aynı zamanda ez yona caf ben mi. Ben mi. En zamîr, vindir ez ayn vîn, ez şima Binê veng tu çî ken. Zamîr fiîlo. Esasen en zamîr alaqe yino fiîlo est. Hocam, konu binê şima ke kemiyon. Şima zamîr ra vejî, zaman ra vejî şima. O husus mi zaten vernî di va, mi vernî di va, ma ay yona ruej, ma mustaqil. Yanî en zamîro ma yona ruej mustaqil çîkên. Hocam, ti hêna xeyr ome. Xeyr mende, şoy şima xeyr ib, selam aleyk. Xeyr mende. Selam aleyk. Aleyk. Şorê gueşdaron, temaşegeron, deston, hevalon ma selam kên. Ama program şima binê ke vila seyda. Program ma inkay do. Ara sıra ben vila ma hîna gun arîya. Senîn kêf to? Program Elhamdülillah, Allah razı olsun, teşekkür. Weşî selametî. Program ma, ma verî binê qalê fabl ke, fabl, edebîyat fabl. Binê ma va ma qalê çî bik, en bînate binê şaîr ma yên şin, ma şîîr çî kenî, na yo sohbet. Ara sıra temaşeker ma yo çî persê, ma o bînate de yo parantez kên a, ma ay iz binê en qede çî kên. Feqet en fiil, çî, Erebkî vun muteaddî lazim vun, nîya la hocam? Etken edilgen. En mewzû binêna hîra o, rojê înşallah Alî Serdar bira ma en mewzû ser vindir. Yanî malim Zazakî en xusus vun, telebût ma sok ders vun, en mewzû vun binê zehmet, vun ma tira zehmet vînê. Ma înşallah îtya en mewzû binê en qede dor verî, en qede rind ma çî kal kên. Hocam, ti hazir ome, ma îtya qal kerdîyen. Cumalî hocam, mi qalê tu ina pê şeker birnê înşallah. Allah razî. Ma îtya Burhanettin hocam ome, ma tira binê mewzû ma verîn, ma ay ra qal bik hama ma en fîrût zamun ma çî bik. Hocam ome yê di epey şîîr, çî kesê yê di est. Fadil yo çend mîsal ma tu ra wazên. Verê ma Fadil, yanî mîsalun bid, ez şima rê yo tesbît vaj. Belê. Yanî şima behs heywunun kerd. Belê. Her heywun yo di xususîyet yi est, yo di xislet yi est, Zazakî ma o qede vun. Ama yo qayde est, yanî felsefe Îslamî d veya îrfan Îslamî d, yanî înson nimune, yo nimune qicik kaînat o veya dinya wo. Yanî dinya di çinê est se, înson diz aw est. Het elementona, het maddîya, altın ra ti bîyer, sîm ra bîyer, demir ra bîyer, yanî dinya di vun çinê est se element, wucud înson diz aw est. Heywonon ra ma inkî dest pê bikir. Her yo heywon yo xislet tê est. Ama şima bawer bîyen ki pîyorê ê xisleton însonon id est. Belê. Aye ra. Aynen. Pîyorê Hocam, veng mi d, veng mi d çî est, akis est? Ne, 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 mi d çin yo. Mi d est, mi d est. Net yon. Net yon, veng pê net yon, yo çî çin o. Tamam. Ez binê, aye ra wextê yo akis viracen, kusur nêne. Belê. Wextê ki ma onên, yanî ferheng mileton, hikayon, meselon mileton id, pîyorê mileton id ma onên, yanî heywon dê xeberdayîş. Îna nîyo? Heta kuy dê xeberdayîş, dar iz do xeberdayîş, ama heywon daha zaf do xeberdayîş. Aslında o xeberdayîş, heywon xeberdayîş însonon xo. Înson hê o xisletêk hê zerrê yin id, bi zon heywonona ayin don vatiş. Ama ê xislet pîyorê heywonon însonon diz est. Tabî ki, meselan, ma d mîrçik iz est, tayir iz est, yanî hêt cuwa ra kaş kin, ava merezîk est, hêt cîye ra kaş kin, muş bin ard iz est. Pîyorê heywonon aşağı yukarı Xezalî zî nêvon, rahmetullah aleyh. Însonon d inî est. Ay ra in hikaye fabl, yanî heywon qisekerdiş ve qisedayîş. In aslında îşte o çîyo ko tabîat înson id pê heywonona ho îfade bin. Eger meselan herone ra behs bin ve her mîsal dun, inkê ez yo mîsal bid meselan. Ina herone tu însonon ama bi sebebik hol bîyor fehmkerdiş, yanî her sir mîsal yon dayîş, ama o her, o zerrê însonon id. Ha, o herik ho teber ra, aw temsîl ê herone zerrê însonon. Yo merdimi, yo miletik, yo însono meselan zaf xapîyon veya guro heronon kon, yanî aqil mantiq tê çin o. Her serra mîsal, yo mîsal a bid. Yo rej vun, lu ome vêr hêr, va şêr va umumî af îlan kyo. Ê ra pê hîn tehlîke çin o. Pîyorê heywonon Yanî mîyaşna û cinawir pîyor pîya xwu rê cuyên, ço qarî ço nibin. O had ma şi het şêra, o ma şi uca yo solomêz bi ci, o en îlanî ma uca yanî şayî viraze. Şima zon yanî şêr ve lû wirdiz mezg heywanun ra zaf hes kên, mezg ra. Şêr tabî şin uca, çi, her şin het şêra, şêr biyo vêşon ho pawin, lû vuna, ez a on. Her hêver yeno nikin vun de şêr mi win, ondan sonra mi kişin, vun nîya, nîya hîn vun, yanî sulh û aştî îlon bîya, bî ma şi. Şin uca tabî, şêr wextê çim ginon her ve biyo vêşon, îna erzîyon ser yo don purî, her remin, dört nala remin, çehar, yanî pay remin şin, lû vuna ya in çi herona pike. Tiga binê vindir, tiga binê dest ra saw, tiga binê, yanî tê xeber bid, bacê yavaş yavaş. Pê zuara ma ardê tiya. O şêr lû ra vun, vun ti se kena bikir, gere ti hûnê şêr. Şi mîr bîya. Hûnê şina dima, gêrena ci, peyda kena, vuna bî ma şi, vuna ti yoniş fehm kerd. Vuna şêr, yanî aştî îlon kew, o sulh îlon kerd, waşten ti muhabbet bikir, ti xwu varar bikir, ti yoniş fehm ke, ina destî gina ser sarê tur, ama qestî xirabe nîyeb, nîyetî xirabe nîyeb, nîyetî hol ib, waşten ti xwu varar kir. O ay ra yo dest da tur, gina tur, yanî binê ecele ome, bî ma şi hûne. Hûne gena xapînena bena vêr şêr, şêr rasen ci, binê gön xwu vera, tabî hêver şêr ra zî vuna, vuna ome, vuna binê xwu varar kir, binê ci weyîn bikir, binê dest serra çarn, o bajê. Wihay o qede kön, don pîrê, tabî bajê binê gön xwu varar do, binê çî gön, yo don ser sarê gir, mezgê yo heta este, yo heta mezg wextê sare ra peron, lû wena. Lû wena, ene muhîm. O şêr ho gören nata weta mezg çin o. Mezgin her sebe. Yaxê lû tepişin von. Mezg ho ça von, mezg tu werd. Lû vuna hero, çi şêro. Eger her mezgî bibîn, aqilî bibîn se, yo gering ome kuayîş we, hûne gêrena omên, aslında her bena mezgî çinî yo. En heywanê mezg bibîn se, aqil bibîn se, yanî yo re yo xeta kerda, gerenge dîyin, aya xeta nêkerdin. Ay ra mezg tawê mi niwo, cara her mezg tê çinî yo. Ene gore, yanî, êr ma onên, meselen, dinyê ma d, mintiqê ma d, her yo, meselen, oyun, yanî şêr dinya, ayig êr pîl dinyayê, heqîqeten eynî oyunun, tezgahun virazên, xemelnên, yanî bahane vînên ve tuyun xapînên bên, eynî oyun 20 serre, 30 serre, 40 serre eynî key, eynî dek, eynî dubare tekrar bên, ama şar mintiqa, yanî şar ina dinya Îslamon, hukmatî yin, îdarecî yin, çi aqil xwu sere nigên, yanî o memleket ra şin, o memleket, yên uca, yên uca, yo roj, yo bin lû, o bin bin her, roj bin, o bin bin lû, o bin bin her, ama şêr werte ra, yanî o pîyornon teker teker don purî gureyên qedînon. Îşte en herone însonon, ha çi qede merdim îfade kön, yanî yonişê însonon, herone însonon, wextek her ra mîsal da, inir Almanca vun abstrakt, konkret, yanî pîyorê zonon Ewropayî yun. Erebî vun mucerred ve muşexxes. Soyut, somut. Yanî enki soyut, ena herone veya en xususîyet heywanun hê zerre însonon id. Ama muşexxes wextê ti biwaz enî ispat bikir, yanî yo her en xususîyet ir yo ayne kir, gere ti yo mîsal xaricî bidik, pê hol biyor fehmkerdiş. Ena yo mîsalê ma de, mesela, yona mîsal, Mewlana di yo hîkaye esta, zaf weş yo hîkaye wa. Uca tabî tûtî sor. Yo mêrik, yanî beqal bin, o tûtîyê yi bena, papaxan. Tutî zaf weş xeber dên, muşterîg omên, îkram kerdên, yarî kerdên. Yo roj wahar dikun, yanî şin kîye, etarî yo. Yanî îlac mîlac, rûn, çî filan ruetên. O wextê gün o ara wişyo kîye yo pisîng û merre kuên zerrê dikun. Kuên zerrê dikun, aya tutî tersena nata weta, ginena ey şuşun gul yağîr, rûn gulun filan, ey şuşun pîyorunun dona er. Wahar yi wextê gün onyon şuşê pîyor gine er, rûn pîyor rişyo. O yers bin yo dun tutî sarar, aya kilawê yê kuena tutî bena keçe. Îta tabî ena hîkaye meselê ayî qiyas virazên, yanî qiyas yoniş virazên. Ayê rê yo mîsal dun, vun wext wahar ome, onîya vun gurê kum yo. Ha, wela ina rûn ho, yanî çî bîya rûnin, tutî bîya rûnin, pelî bî rûnin. O yers bin fînon pa. Wext gina da purî, aya kilawê yê kot, tutî yers bî hîn xeber nide. Xeber nide yo gueşer, gine yo gueşer, yo gueşer vinert. Waharî tabî zaf bi qehriya, keşke men qede nikerdên, tutîyê mi mîr xeber dên, muşterî mi omên, muşterîn yarî kerdên, cêçî dên ci. Sebebî yanî tutî hone xeberdayîş bikir, hediye don, sedeqa don, duayî kön, xeberdayîş çin o. Çend roj cuwa pê yo doryeş keçel uca ra yon. Doryeş keçel pê de vete qelender. Qelender bi tarîqaton id. Yanî gijî xwu tiraş kerdên, ina heta burê xwu, mujê xwu, erdîş, zimbêl pîyor. Qelender Farisî tira vun cowleqî. Yo cowleqî yo keçel yon, tabî tutî çin ginena pirîye, vuna pizik rûn rişno. Ya hîn yanî qiyas nêkena, ene meslek îcabî, derwîş, tarîqatî gereten qida bikir, ya vuna demek kum keçel bise, rûn rişno, ve kumik rûn rişno se, waharî do purê, o kilawî ser ra kota, gijikî rişo bi keçel. Uca ra wextê ya xeber dona, wahar yê pê kêf bin, bin kêfweş, o uca ra hîn başte kön vun. Qiyas mekir. Eger ti qiyas bikir se, pê qiyasa ti rasên netîce yoniş. Yanî ê însanî xwu qiyas peyxamberun kên veya qiyas welîyun kên, okey? Ey însanun pakun vun xwu qiyas mekir. Çunkî nuştiş id wextê ti binis şîr, şîr. Şîr hem mana şer, hem iz mana şit. Ama nişte yo qedo vun, tey yoniş kên. Toy însan vun ome vun va la, en peyxamber wiz însan, ma zî însan. Wizik win, ma zik win. Qur'on de zî vîyarun. Wizik ho min milet ra gêrun. Çi qede peyxamber ho min çarşu ra gêrun, min milet ra gêrun. Wiz kun ra, ma zik kun ra. Ena fer mîsal hin don îtya. Vun bun mi ra. Di çeşît mesela, di qeyde hing est. Yo hinge heruna, yo hinge êgmîna. Wird hing iz eynî çî wên. Aya yo ra êgmîn virazyon, aya bîn ra zehîr virazyon. Di qeyde qamîş est. Yanî yo qumîş şeker tira virazyon, yo zerreyê ving çîk tê çin o. Di qeyde mesela xezal est. Yo xezal wena eynî vaş wena, o vaşê bin mişk û ember, aya bîn iz tira sil virazyon. Ya di qeyde ok est, yanî yo oka sualina, yo oka şîrina. Ama ti bun şekil yê ra wirdiz yo qeyde. Ay ra vun en qiyas bieca, bi sebeb zaf însanun ki yê ra ra vej. Sinik aya tutî bînate xwu, bînate qalender, keçel yo muqayese viraşt, ama muqayeseyê vernî ra yoniş ib. Ay ra vun şeytun iz wextig Allahu Teala Adem viraşt, yiz qiyas ke, wiz qiyas ra kot dalalet. Va ez adir we her. Ama yi nurig, yanî ruh însan ra ginon, gino Adem, o nur nîdî. Va her adir ama adir, yanî hol sê her. Veya mucize wo, meselen sihir. Yanî Musê dest id esa bî, ê bîn iz dest id yo çuye bi. Ama esa kunca lanet, yo lanetullah, yo rahmetullah. Rahmetullah esa wo Musa sörüv, o lanetullah Firavun û sahirun sörüv. Wirdiz yanî En qiyas ra vun îşte tutî ra yo mîsal dun, netîce on, yanî inig meselan qiyas kin bi qiyas, sadece yo cad qiyas mar fayde dun, eger illet muşterek ib se, di xusus ma qiyas kin se, illetîn muşterek se, uca fayde dun, bi aye fayde nidun, bin qiyas tutî yo û derwîş. Yanî en qede meselan, mîsal, zafî, zaf zîyade, kue xeberdayîş ra bîyer, heywunun xeberdayîş ra bîyer, ama heywunun daha zaf, pîyore heywunun iz qedo ma va hê zerrê ma d. Belê. Hocam, ti müsaade kin. Buyurun. Ez yo sual, tu uca mesaj nuştib. Zemun vîyerte çer zemun est, tu va. Hîrê heb omar daya çerin çina. Bu enke ez mîsal bid, yo vîyerto nizdî, yo vîyerto dûr, yo hîkaye vîyerte dûr, yo zî ki, yanî, vîyerto daîmî, îstimrar, mustemir. Ez inkî mîsal bid. Belê. Mi werd. Mi werd. Ben yedim. Ben yedim. Mi werd. Ene zemun vîyerto ama wext yê hîra o. Zemun vîyerto. Ne, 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 dili geçmiş zaman, yakın zaman, mi werd. Yakın zaman. Yanî dili geçmiş, yakın zaman. Kê werd, nizdî d werd, dûrî d werd, belli nîyo. Ne, werd işte, mi werd. Geçmiş zaman, yani basit, yani veya hafif veya basit, vîyerto sade, vîyerto basit, mi werd. Belê. Mi werdo, yemişim. Mi werdib, yemiş idim. Belê. Bi hîrê heb. Hîrê heb. Dili geçmiş hikaye, yani hikaye vîyertî. Mi werdyen, mi kerdyen, mi vatyen. Ini istimrar von. Meselan, ma qicik ib, ma qap kê kerdyen. Ma qicik ib, ma meselan kueç werdyen, werdyen. Geçmiş zaman, hikaye geçmiş zaman. Werd, werdo, werdib, werdyen. Dili geçmişin hikayesi. Tirkî von geniş zaman hikayesi. Geniş zaman hikayesi olmaz hocam. Gidiyordum. Geniş zaman, geniş zaman gidiyorum. Geniş zaman eno, enenki geçmiş, dili geçmiş, mişli geçmiş. Mişli geçmiş hikayeyi ma çin o, Zazakî. Dili geçmiş hikayeyi ma dost. Ama, yani enir ma anqede von Zazakî wextê ma va yo. Vîyerto nizdî, vîyerto dûr, zona ci? Vîyerto dûr, yani mi werd, mi werdo, mi werdib. Tamam mı? Yemiş idim. Zaf dûr, yani mazi beîd von. Mi werdyen hikaye vîyertî, hikaye vîyertî. Ez qicik bîya, mesela mi kê kerdyen. Ene zaf ma şuxulnen Zazakî. Yapıyordum, ediyordum. Çünkü Tirkî zî ti dîqet bikir, dum, dim. Yani hikaye dili geçmiş hikaye. Hikaye dili geçmiş ma Zazakî öst. Mişli geçmiş hikaye zik ma de öst. Aw zik ma werdib, mi kerdib, mi vatib. Yani söylemiş idim, mi vatib in gure bo. Mesela ma anqede vun. Mi vatib in gure mekiren. Demiş idim bunu yapmayın. Mi vatib. Mi, mesela, ene çer heb enqede ma vîyertî est, en vîyertî sur herhangi yo nuqsone zon Zazakî çin ya, maqul zonon diz, yani Almanca diz çer heb vîyertî est, Erebkî diz eynî enqedo, İngilizce benêna zîyade. İngilizce şeş heb vîyertî yin est. Ew mexsus İngilizce, ama muteber dinya, zonun dinya çer heb vîyertî zon yin id est. Mesela Erebkî eger ma mîsal bidse, ekeltu, qed ekeltu, okey, kuntu, okey, akul, yani mi werdyen, tamam mı? Qed kuntu akul, yani yemiş idim, mi werdib. In çar heb, in çar hemin ra zîyad iz, Erebçe diz çinî, Zazakî diz, Tirkî diz, ama qedew mi va, İngilizce benê di heb zîyade. Ez vîyertên. Veyahut ez şîn, tu şîn, ez vindertên, tu vindertên, wi vindertên, ya vindertên, ma vindertên, şima vindertên, yin vindertên. Yanî Yo çî ama jî tîya ena yo qayd. Duruyordun, duruyordu, duruyorduk, duruyordunuz, duruyordular. Hocam, ez yo qayde vej, o qayde tu va mektebon zuar, ene sadece zon Zazakî d est ena ve zon Partkî d est ena. Avesta d ena esta. Awiz eno mad zon vîyerted, zon vîyerted mad di zamîr est. Di zamîr zon vîyertî. Yo ez, yo mi. Ama enên ma konca şuxulnên. Îta zaf millet îta di yonişê kena. Genc newe z îta, yanî don temiyor. Yanî fiilag lazim a, fiilag lazim a. Lazim maneyê ena wa. Yanî fail wazena, mef'ul niwazena. Sadece o, awuk ho o gure kün, yanî bi ay ya fiil qedîyena. Meselen, ini fiil sinîn, sey şiyayiş, ez şiya. Sey omyayiş, ez omeya. Mi çinê omeya, çinê şiya hîn lazim nîyo. Meselen, wextê ti vin mi girot, ti çinê girot. Yanî fiilag çinê, çita niwazena, aynir ma vin fiila lazim. Fiila lazim id, mazîd, ma zamîr ez şuxulnên, ena feqet ve feqet Zazakî d esta. Bîya Zazakî, ê zonî ki inkê hazir, mi çona zon id, enqede yo qayde nîdîyo. Ez, mi. Sadece Partkî d ena esta. Zaten alim, zonşinas Ewropa z ena nuqta ra hereket kên ki von Zazakî waris Partkî yo. Çunkî ê muşterekî he bînatê zon Zazakî yo, zon Partkî, bînatê çona zonî, çona zonî yanî. Newe diz est, nû çin o? Nê, çin o, çin o. Farisî de çin o. Yo zon tek çin o. Partkî o verîn iz est. Belê. Partkî verîn iz, Partkî d Avesta d, yanî en ma mekteb de wenden, mi ez uca bi. Ha. Hama eni wa bizon înson ma, ma konca vun ez, yanî geçişsiz, geçişsiz fiil, etken edilgen nîya, aktif pasif awa. Geçişli, geçişsiz fiil. Yanî fiila sadece faile monena, yanî mena monena. Yuna kes niwazena, yuna çi niwazena, ê fiilon id. Mesela, ez qeflîya, ez kota, ez warişta, ez şiya. Ama wextê tu va, mesela, girot, mi girot, çinê girot, fiila ki çinê wazena, uca mi yun. Çinê, çita, kom, mi girot, mi dî, ti kom dî. Îna nîyo? Yanî yo mef'ul wazena. Bu qayde eno. Fiila yo mef'ul wazena, yo çi, nesne wazena. Tu zona jê Tirkî o qede vun. Ey fiilon ma mi şuxulnên. Ama fiila, çi, a fiila sadece fail wazena, mef'ul niwazena. Yanî yo nesne veya yo tümleç, Tirkî o qede vun, niwazena, ê fiilon id ma çi şuxulnên. Ma ez, peki, enê gore, hocam, İsmail Baytemur o bawê ma, ma yi ra yo deqa müsaade biyê. Ya yo sual est, mi ti berd vun. Ali Serdar vun, mi ti berd vun. Çin o vun, mi çi berd. Mi ti berd, çin o, mi ti berd. Awa ke, awa mi ti berd de, mi tu berd, mi tu berd, no, mi ti berd. Yanî Zazakî yo ca tek ti, ama tu vat, mi ti berd, tu vat, ti vat ma nivun, tu vat. Ama mi ti berd, mi ti dî, mi tu dî ma nivun. Yanî zonir giron yun. Belê. Peki. Zonir giron yun. Hocam, yuna çiya vaj hocam, yuna çiya vaj. Yanî het destur zon ya. Destur zon, yanî gramer zon ya. Ey ombaz ma o vateyî belka qedo, çi, wi von, het destur zon ya, ew yoniş nîyo. Ama vatişid, vatişid, li zer, zaten damme li zer wawi seqîla Kirmancî tu dim. Giron yun, ser zone giron yun, aye ra, şima biyon piyore zonon id, konca eger giron yun se otomatikman zon aye yo qede kön xefîf, çarnon xefîf. Belê. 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 Şima müsaade kên, İsmail Baytemur, hîna ho erebe romen, hîna ho cadu ra, Direksiyon ho desti do şin. Tirkî von, ömür biter, yol bitmez. Son şima xêr ib. Demirel iz vatên, yollar yürümekle aşılmaz. Demirel iz o qede vatên wextê. İsmail bira, ti xeyr omey, şon ti xeyr ib. Xeyr mondêr, çimon ser, şima hurmet kena. Xeyr omey, xeyr omey İsmail bira. Xeyr omey. Senîn? Wele selametî ya, hamdolsun, sağ olasın. Şima senîn, çi hest, çi çin? Ma şima gueştarî kên devamlı. Şima teşekkür, ma tera en fırsat ra şima teşekkür bikir. Ma zaf çi şima ra musên. Her ara hîrheme seydê ma, delalîna ma tîyahet dî, hela ma cê yîna en mar yo gururêko pîl. Allah şima ra razî. La. Ma tu ra şîîr wazên. Wele, hele mi bizana îna hîrheme seydê pîlê îtya de ez nîftên bîyêr ama. Vay, vay. Înşallah, înşallah. Qersê xo bişik. Înşallah ez nîxelitîyena. Ez şima rê na şîîrê xo ya peyîn vajine, Mepers keko. Baş. Mepers keko, mepers. Zêr vêşayo bar giron o ez. Eywinê mîr dalpên, kederyo elêm. Dej rêjen nequrê qelemê mir, şaîr o ez. Xec dest Sîyehmed, kej dima dewrêş. Aqlaşnen vora serdin, nêcêmdyon. Adîrê xwu di vêşen, kuera şin, pêrîn verd filîk kuertew ez. Mepers keko, Elîşêr û Zarîfa, Yado Têlî we nîdarîyên giron. Ko sipî sîya girido şêx dima, mîyonî palaxi ra dunarîye, çiley guzligon Rençber Ezîz. Mepers keko, mepers. Ça ra dest pê kir? Mepers keko, mepers. Mepers. Tera mek derdon. Qunciko tarî di munen. Leto vêşayî kijik mîrî heyen. Çimon Evdalî ra vînen çerxê felek. Tem ho cîyerîyen. Îsmalo ez. Mepers seydam, mepers. Ça ra dest pê kir? Sera bêrz, dêj Husên zîl don xwari ra. Kerbela ra wet, mêdon Xarpêtî dêrzîyen pîyeser zê kuelyon. Qelem dîyena ta, sêr vîyerên emir ra demid. Mird nîben zulum, Husên îz ci ri kên serbar. Wirzen we buek comyerdon, romen kulsî ser, weta don celad, uca di vajyena qalê comyerdî. Însonîyet binid munon, hemaz o tim. Mepers keko, mepers. Hewê pakê yen, way dîyena welê mi. Hona nîşin adîr yin munen, munqalê mi di vêşen, şaîr o ez. Terêsîyê ver çot nîyeben, gilê mazêrî o ez. Teqen kulmî yen zon, helbestwan o, şaîr o ez. Mepers seydam, mepers. Aha, ez en şîîr vera ez wirişta pay. Yanî şîîr en qede nusîyen, en qede ez onîyen. Ma ki yi va, va ez mi bizone şima hê etya, no min mi va qersê xwu bişikn. Ma vin Qers şiktiş, ene tirkî yi çin o. Tirkî yi est. Dedi merdim kuen min ok vin, yani hep Qers. Qorxunu yenmek. Wextê merdim kuen min ok. Çinik. Qorxu ama Qers, Qers aslında Qers kelime serdeko zaf, yani şiddetin ayr vin Qers. Kelime Qers iz uca ra yena. Qersê xo bişikn. Ama ene, yani kelime ene tirkî vera ene tirkî çin ya. Doğru ya Seydam. Zaf, zaf deyim Zazakî ti tirkî ra bon ci ra se, ti tedin nîvînên û ma zaf cê diz o semed ra engel bên pa. Yani wexto cê çik virazên, cê çik nisên, ti o çimi ra bon ci ra se, sarê tirkî ra ti bon ci ra se, ti nêşkên binisiz. Ay ra her zon eger ti muqayese, rê rê ez vînen ombaz, meselen, sayfon xwu di nusên, tirkî di ena kelîme anqede vajîyen, meselen, vînen geçmiş olsun. Zazakî çin. Ya kardeşim, tirk vun geçmiş olsun. Çi, ama Alman çi nivun geçmiş olsun. Arap çi nivun geçmiş olsun. Ma Zazakî zon Allah şîfa bid. Îlahî ez mecbur nîya vajî geçmiş olsun. Ez vînen tu nuşt uca vîyertub. Ya vîyertub diye toy çin yo. Ma vun yani Allah şîfa bid, bela dûrî bi. En zaf tişkê bi nûweşî dûrî bi tu ra. Ama îna ti biwaz yani tirkî, Zazakî bi qalib tirkî ya, bin qiyas tutî yo dorîş. Çi? Netîce yanlış biraz yani. Hocam, İsmail bira, ma pê şîîrî mest bî. Ez mest bî, yani xwu ra şîya. Abdullah Hoca veng tu nîn. Abdullah Hoca. Hocam, ez cek xeletîya la. Veng mi yen, Burhanettin Hocam? Ben tu yen, ben holun, ben holun. Cumali Hoca. Veng Abdullah Hoca. Cumali Hoca sıkıntı cihaz burası. Ne sıkıntı çiz pira wa. Vengî hol yon. Vengî hol yon ma. Belê. İsmail bira, îna ma fasıl ci nîyet, yona şîîr ma wazê. Înşallah ez îta nîxelitîyena. Xeyalon xwu ez şima ra bêşk vaj. Zergunayê xeyalon min o welat. Tede akên gulvilyo sosin, tira gêrên zerajyo xezal. Tede wunên mîrçikyo bulbul, sê şarbet molîyo helawê gawun. Zergunayê xeyalon min o welat. Gêra ma ser yo gijolyek, kerd vila her yo hêtyek. Nêbi wari qet cihêk, sê qêrîyê Ehm Xêl ey kaşûna, aleqyayî mend xeyal ma yê nîmcêt. Zergunayê xeyalon min o welat. Dûr şin xwu ra xeyalon xwud. Kuçûn şarî di munen tarî yo tenayê xwud. Cemed besten bîya lehîf xerîbîyê xwud. Sê deştê mêrmîr aşmê gulûn. Zergunayê xeyalûn min o welat. Cemed besten bîya lehîf xerîbîyê xwud. Hîşar ben talîyê qirikê xwud. Sê deştê mêrmîr aşmê gulûn. Zergunayê xeyalûn min o welat. Ez xeletîya şima qusur nîyo. Mahmut Aris o sêr ma ken, mi çare tira, ma çare dawet nikerd program. Rojêk musait bise wa ma rê mesaj berşa, ma xeyl yîz gueştarî bik Mahmut Aris. Inkî tira qol we'd bîyer, tira qol bîyer. Înşallah. Mahmut Aris inqede edebîyat Zazakî nivirazen. Yanî Zazakî qal ken, kê xwu dîz qal ken, qicû xwu dîz qal ken, nome nome qicê yî Zazakî yo, nome kênê yî Zazakî yo. Enqede, yanî, pê fek nîyo. Fîîlen, fîîlen pê Zazakî xebtîyen, ma ci rê teşekkür kên. Fatih yanî Aydın, ehl amelî, Allah, ehl amelî. Allah tor şima rê, belê. Zaza Sanlî, selam Homey şima ser bîyo, şewê şima xeyr bîyo. Fatih Aydın, Seyda, Allah torê şima bivon herhalde. Belê. Îsmaîl bira, ma tu rê teşekkür kên. Tu şeref da, ma pê keyf weş bî. Ma saet weş bi tu. Her hefte ma qeyil, yanî her hefte nîye di hefte hêdi, tu kêk musaît bî, WhatsApp tiz mi ti qeyd ke, numarê tu ma girot. Uca ra ti hazir bî mesaj bierşawe, link erşawen, ti îna sohbet, enê ma program nîyo, sohbet yanî, sohbet dostûn o. Şima weş şîîr onên, belkî en şîîr tu ben wesîle, genc ma gueştarîyê kên, gueştarîyê tu kên, hewes kên, Zazakî ra daha zaf hes kên, yînî zî enqede şîîr nusên. Çunkî ma ra vîyert û ma dima gereka en zon bîwar nimon. Şima gueştarîkerdiş ra ma dahanê têne zîyad fayde vînên la çê îhtîyac bise sarî çimon ma ser. Çago ma kot se ma ey îhtîyac tim û tim pa şima ya, şima ya reniştiş ma r ğurur hocam. Allah razı. Ez hurmet kena. Pêrune rê hurmet kena. Çoz ombazî ke ma ser kên de mi ra nêsên. Înşallah ti en imser ti nişkê bî, bîr. Înşallah hîna emnon teye îtya de înşallah ma pîya binê enqede. Burhanettin Hoca yen kuen maya ver, ma dima gêrên, dew dew ma gêrên. Înşallah. Ez înşallah ma yen. Par ez ma nêşkê yo bin vîn, hocam. La înşallah ma honca yen. Ez hurmet kena, Homa selametî bide, şima zaf engel nêkir. Gueştarîkerdiş mi rê daha hol. Sarî çim ser. Belê. Yusuf Sarı ma dawet kerdibi. Yusuf Sarı şaîr ma, ho tivera misafir yê, huzur waşt. Süleyman Ertuğrul mi cîr çî erşawit, link erşawit. Acaba nêdî mi cîr erşawit? Belê. Cumali Hocam. Efendim. Efendim. O kitab şîîrû ra yona şîîr ma wazên. Ben. Evet. Vila kuyon, gula barî, bê tu dinya şewa tarî. Ez tenî mendo bêwarî, qelbê mi ken zarî zarî. Ti mi ra zaf kewta dûrî, hesîr çimon mi xurxurî. Darbay mi zaf kewta xorî, rinday mi ti qay şîya dûrî. Vila kuyon, gula barî, bê darbay mi biker darî. Şew roj ez ken qêrî nalî, ti key yena gula barî. Vay payîz rişnen pêl darî, dost aqraba bî sey marî. Ton însonî zaf xidarî, inî kutikon ra harî. Vila kuyon, gula barî, ez bîya sey muya barî. Rûj mîr bî sey şew tarî, dinya mîr sey dengo arî. Zaf însonî zulumkarî, inî ma ser hukimdarî. Aqil wîjdon ra bêwarî, sey xozo ên malê şarî. vila kuyon gula barî, xirab bî dew bajarî, ti kewta bîn destê şarî, ez û ti ma mend bêwarî. Vila kuyon gula barî, ez veynen hown û xeyalî, dinya mi rê sey zîndon tarî, qelbê mi ken zarî zarî. Hocam, en şîro, yanî zaf. Kum wext ti nusên? Şew ti nusên, ruej ti nusên, senî ti nusên? Ina, yanî ez bi raştî şew ez çaxuno kuen ra, ez erê kuen ra. Feqet ez ona, ma vajî ki defter mi est, kağit qelem tim ha mi verd û mîz, lombê mîz mi ra nizdî yo. Ray ray ez serê xwu non yastix ser, çi yên mi vîr. Yanî mesela ma vaj ton maqalû, temel yin, çaxono ez serê xwu non yastix ser, ez ay yazîyon xwu, hafizay xwu tesewur yin virazena. Û yew cumle ma vajî ki ez ay defter xwu di not kena, ez nusena. Dim ra ser sibay a warişt ez ay awik, sankî mi hown dîyo û aw çî egên nusen. Feqet şîîr daha zaf nizdî sibay. Yanî wext sibay, wext tehecud û wext sibay, yanî wext tam sibay nîye, ama aw çî şonîyo, yew zî çaxuno raye ra şuer se, ronişte ra zîd, raye ra şiyayîş ra şîyer. Aye ra çiray eke hînî telefon esto. Telefona çaxuno çî be, zama ca, ma vajî ki şîîr, kitab mi, mi ona nîye ronişt, mi nîye nuşt, yanî ez hanî masa di ronişt û ez duşmişîya û mi girewt nuşt, in hawa yew çî çin o. Feqet tu dî her kes şîîr nuştiş yew çî est, mutlaqa yew keyfîyetî est, yew tarzî est. Mi, ez ver melodî mirildamiş ben û ez ona xwu fek id von, aya melodî ra ez şîîr nusen. Yanî mesela ma vajî ki biney ina mesela aya melodî ma vajî ki sey axit a, sey ona derd, keder. Mesela ina mi çinay ser, mi çi zamon nuşt? Ina verî çî mi, ay yew çar çîyay mi vîr, mi hemen lez nuşt. Çaxuno not nêker se, dim ra ez zaf duşmişîyen û erê yên mi vîr. Û yew zî, belkî Burhanettin Hocam çî vun, yew zî şîîro dewamlî ti nişîn binus. Bi dewama ona nîn. Mesela mi dir, ez nêzon, yanî embazon bîno, ma vajî ki yew aşm mi dir zaf şîîr nuştiş hewes, hewes şîîr nuştiş esto. Ewnîyen badê ayî ya ona hanî vun îlhom birya û şi, çî çin, yanî muslix ra ti vajî yew damla, yew damlaya ok nêkuena. Ew çaxon ez ewnîyen mi dir heskerdey nuştişî, nuştiş ben zêdî, ma vajî ki inkay hanî vun goreb zamone yanî çina. In xusus id, yanî yew zî ez ayno ver not ken û gên nusen, dim ra ez yin gên, hanî ma vun redakte ken, ez yin dim ra gên yew teshîh, ver ew nêewnîyen çî, asla ve qet'a ez nêewnîyen îtya kafîye senîyen û îtya çî senîyen, in xusus id in hawa. Belê. Yanî çik. Hocam, Burhanettin hocam, Cumali hocam çok qal ke yo çî mîr bi mereqe eka bi wesîle wa mi sarê xwu nên ser yastix, ma vun balişna, ya balişna. Evet, evet, balişna. Yo balişna vun, yo berzîn vun. Bînatê balişna û berzîn çi ferq est? Mesela vun balişnê mi, nivun balişnê mi berz a, vun berzîn mi nizm o, berzîn mi berz o. Feqet balişna Balişna, balişna yanî aya îşte derga, aya balişna ama berzîn cag însan sarê xwu nûn ci. Mekan. Ena kerra bena, ena kuç bena, o mekan cag ti sarê xwu nûn ci. Rê rê ti sarê xwu nûn yo ser kerra ama kerra balişna nî ama kerra berzîn a. Berzîn. Belê. Tamam. Ayê diyîn iz, Cumali Xoce o, tabi ayê sora vineta enkî o va waqit seher ayê sor mi waşt a binê cê çî vaj. Hafiz Şîrazî ra. Sure Muzemmil de, o Sure Muzemmil nîye bi? O mewzu Sure Muzemmil ma înşallah siba. Okey, ma Mewlana ra ma va Hafiz ra enkî yuna çî, bîşê îna menda pa. Von seher, wi von çinê mîr omo se seher ra mîr omo. Yanî ki Mala Cumalî va waqit, yanî seher waqtî, yanî waqit seher id, waqit tehecud. Von seher bi bad mî goftem, hedîsê arzumendî. Xîtab amed vasix şew bi eltafê xudavendî. Duayê şev, duayê subh û ayê şev. Kilîdê gencê mexsûd est. Bidîn rah û reviş mîro ta bi dildar peyvendî. Yo ena, ez inke îzahetî virazen. Yuna ca de zon her gencî ki Xuda bi hafiz dad, bi yumnê duayê şev bo virdê seherî bud. Yanî sêr sibay, vun wextik o hewa tedî nesîm yo, nesîm sêr sibay, vun mi dêrd xwu ê nesîmî r vay. Vun yo xîtab ome, vun va ti îtimad bikir bi lutf Humay. Huma yanî yo merdimek ena saet id wardu se yi bîya lutuf niverdin. O vun ez şima ra vaj, yanî kilît, xezînag, ti hê dima gêrên, duê nîmê şewa, ax, ne ax nîmê şewa duê sêr sibay. En ra ro ve en uslub ra dewam bikir, heya ti biras aya meqsud xwu, a meşuq xwu, yanî Homa û cuarîn. Ayê diyîn iz, çi lutf o, çi gencê saadet, yanî çi. Etya de yo çî vaj, hanî Zazay ma, pîlon ma, yo duayên bî, vatên tewa şon mêrg sêr sibay. Aha. Tewa şon mêrg sêr sibay. Yanî tewa şon mêrg sêr sibay. Yanî aw rehmet, pê ay rehmet eşyayîş. Evet, buyurun hocam. O, îtya zon, çî, her gencê saadet ki Xuda dad bi hafiz, bi yumnê duayê şeb û virdê seherî bud. Yanî çi xezînê saadetêk Humay da hafiz, da mi, bi sebêb duê nîmê şew ve wird, yanî seher, wird sêr sibay, îşte Subhanallah welhamdulillah. Yanî en wirdun, bi bereket en wirduna çinê, çunkî hafiz iz şair ib la, şairêko zaf pîl, demek yi zik, yanî nîmê şod veya seher id, waqit seher id, o wext yanî o nesîm iz muhîm, o nesîm çunkî wextê sêr sibay yun xuwa bereket tê on. Yanî aya saet id wextê înson heqîqeten hayab se, yanî nefehatun minallah, yanî ew sur Humay, sur rehmetî, aya saet id yun war, o wextê merdim xwu da o sur se, yo bar tira gen, ez o qede texmîn ken. Allah razı. Evet. Amîn. Mela Abdullah. Ez a onîyen ke yo mesaj ez kota ci. Ez onîyen ci, ez bun, Yılmaz Kanat bun, Ali Serdar bun, raşt a, yi tira çik perso. Kusura bakma, aslında yazarken tereddüt ettim. Yaşlı akrabalarına sorabilirsin. Tu mi kişta yerine, tu ez kişta olur. Bu durumda mi tu kişt değil, mi ti kişt. Mi ti kişt olur. Von. Takdir şima o. Belê. Hocam, buyurun. Netice ma 2 saet yo ma hê program virazên. Îna pê yo çend kelîmo ez şima ra bîyêr. Vercû Burhanettin hocam, dimaj Cumali hoca, hocê mi, şima ra yo çend kelîme îna xulasa bîyêr, ma bername qefelnê. Ya qon, behs ma, ma fabl ser xeber da. Belê. O ma va yanî, xususîyet heywanun, ma, ama ê heywanun ki hê cuwa ra kaş kên, ma ê xususîyetun dima şi, ma sê mîrçik ib, ma sê bulbul ib, bulbul yanî kunca yo gula rind esta, uca nişen rue. Zirqita êgmin virazena, ya zi kunca yo gula rind esta, uca nişena rue. O yo yo heywun iz est, kunca yo necis est, uca nişen rue. Kunca yo herune, yanî en xususîyetun ra ma îbret bîyer, o sê bulbul ib, ma sê zirqit ib, yanî ena vun el mu'minu ken nehle. Yanî mu'min sê zirqit o, kunca yo rinde esta, kunca yo buya weş esta, uca nişen rue. Hot bîna zî yanî feraset ve basîret ma vun gereca. Hing. Hı, buyurun. Ma vun hing. Zirqit, hing hing. Hing Kurmancî ya. Ma dir mintiqey ma zirqit aya, meger îngimên nêvirazîyen, zirqit ra ma vun, hanî, zirqit, tira, aya tira îngimê virazîyen, ma vun hing, û aya bîn ra zî vun zirqit. O qede ena Sîwun id vun se, Sîwun id Sîwun. Ma zî o qede vun. Zerqet, zerqet, meyesê engîn, engemîn nîya. Nîya. Zerqet dona merdimî. Heng. Zerqet engemîn virazena. Ayna, kiştê berî de, yanî, veng, alîn virazena, alîn virazena, ama alîn engemîn nîyo. Ama hing, hing çi ya, yo, yanî, heval mi Kurmanc e, ma pîya ra raştîn ya. O, ma şin o yo heval xwu, o kar ken. O kar ken, Kurmancî eke nikot mi vîr, engemîn ir vûn se? Kurmancî. Hingiv, hingiv. Hingiv, hingiv, hingiv. Hingiv, hingiv vûn. O, kar ki telefon xwu qefelna, ma yê pê erebe şin, îna hê Çolîge ma şin. O, mi va ya şima vûn hingiv. Mi va hingiv maneyê gî, gî egmîn o. Ya kaba mi va. Bo ma vûn engemîn, engemîn, engemîn o mana nîya. O çî wîyej ome, wîya, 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 o bînate gaz da erebe, o ma pird ra hê vîyerên, aha, va, wela ez, va, çina o kontrol kên erebe de alet radar, radar. Va, aha, radara cezê xwu zî werdo. Cezê xwu we, o qede yo hatirê ma bi. Hing, hing, hing bala risîya. Hocam, îta yo noqta vindiren ez. Mi o qede îzah ke, mi va mi tira in qede ke, hing kena mîyon, mîyon. Hing mîyon. Hing mîyon. Engemîn uca ra mi va yen. Ma mi va kîbar, Kurmancî mi va kabo. Bo esil kelîma, esil kelîma ene ser ez bine vinarta. Çunkî peynîyê kelîma kota Almankî z, yanî ma ra kota mîyon Almankî z. Engebîn, bîn, bajî ma di bîyo mîn, eng maneyê şîro. Bîn aya meyes a. Engebîn şîrê meyes. kot mîyon Almonî, Almonî zî êr mesela meyesir yi vûn bîne. Ez menda sözlük Almonûn ez vûn kelîma ma Partkî ra girota. Uca ra degiş bîya mîn, uca bîya bîn, umo gino êr Almonkî zî vûn bîne. Bîne yanî meyesê êgmîn. Yanî, ay ra eng, eng, eng maneyî şîro. Şîre, mîn, bîn. O Zazakî eno. Neyse. Zaten ene mi waştin ez vaj. Îngimî zaten şîre û aye ra o nome. Feqet Kurmancî de hengiv. Yanî zaf weş. Kurmancî de hengiv. Ez on yanî. Ama manê Kurmancî ti bîya tahlîlî virase çi mana weş tê çin ya yanî. O aye ra ena fir, çi, ma va yanî mesela xislet rind heywonun est, o xislet xirabun est. Heqîqeten ey holu ma bîyer mesela yanî şîr cesaret yanî cesaret, astwar necabet. Ama meymun, mesela yo însonik tim ho şehwet xwu dima, ho şilawindê xwu dima, ho pîzê xwu dima se, awe heta rojê qîyamet yanî, meymun, sey meymun yon heşir bîyayîş. Ena zî zaf muhîm a, şewê Mîrac, Peyxamber aleyhîsselatu wesselam zaf çî dî, ayet zaten o qede von, ama zaf înson von mi şekil zaf heywonûn dî. Îşte o heywon çin e, înson, yanî kum xisletê heywon, înson id, yanî aya eger giron yena se, aya hakim a se, o înson sey aya heywon, heşr bin, aye ra gere ma diqet bikir, ê xislet rindî ke heywonûn id ayin ma zaten est, ê xirabûn ra ma xwu bir bîyer, ê holûn iz ma, yanî per bici, pel bici ma akir û ma bine yanî qayim kir, pît kir û wa ma yo fazîlet virazîyo yanî. Başka asî tawê nivon îta, noqta mi çî eşnawit va ez pêrs. Buyurun. Vun ena guelal, guelalig, sil kena, lêr kena. Vun çû esans vun bêr ver, verîye, bêr nizdê esans vun mirena. In qede çî asilîye est. O qede guelalî zî est, însonî zî est la. Yo înson est, meselan, ez tu ra mîsal bid. Hocam, in, Almanya, însonik meselan, maden kömür id, muddet zîyad uca xeftîye, o bacê teqawut bî, dewlet meselan serri, dirri, hîrri, çeherri, ayin gena bena ê, tunelon ra çarnena, vuna wa aya buyê kuemir hone bîr, çunkî in vucud muso aya buyê kuemir. Tabî. Allah Allah. Muso aya buyê, tabî, tabî. Muso aya buyê kuemir, aya buyê gera bîr. La ti qey in yo însonik meselan ti dî tim cixara şimên, cixara, cixara, yanî vucud muso aya buyê. Aya buyê bîya se buyê esans. Teşekkür ken hocam. Cewab xwu girot. Allah razı olsun. Cumalî hocam, ma tu ra zî na yo xulasa biwaz. Şimdi, Burhanettin hocam zaf weş ay xasleto ser va. Înson sembol bütün xasleton heywonon. Aye ra yo şiira Hezret Elî, "وتزعم أنك جرم صغير وفيك انطوى العالم الأكبر." Tabî ki înso, yanî xulasay alim, yanî fihrist alim û înso xilqet, dara xilqet id hem toxim hem meywe, hem înso hem toxim û çimk, rid yê ra kaînat xelqe. Allah xeliqna û eger înso çin yê bise, yew mana kaînat iz çin ya. Aye ra, îtya de yew di çîyo vaj, hocam bineyna ver, Muhammed Îqbal, ay, hanî şeyton Hezretî Adem ir secde nîberd û von ez yê ra tewhîd musaw. Çimkî înson ir secde nêben. Îtya yew çî est, yew îronî esta. Yanî, vona yê ra tewhîd musaw. Û yew zî ew çawno von sebeb secde nîberdo, vun yê ma hanîn kay vun ya. Ma vun çim şeyton, çim raşt kor. Şimdi vun aw çim kor o, aw çim manewîyat, çim raşt çim manewîyat, çim çep çim madîyat. Vun çim madîyat yê her dî. Vun nefqey îlahî Adem id nêdî. Aye ra vun der secde nîberda nî ona yo çî, yanî Îqbal zaf weş tîya de ona yo çî on ver. O yew zî mesela men arrafe nefsehu feqed arrafe rabbehu. Manî zaf vun tasawuf de in zaf yew qaîde û yew dusturêkî zaf muhîm o. Îtya de zî nî vajo, kom nefis xwu bişinasn. Ama nefis senî awen yen şinasnayîş, xocay tira behs kerd, ay xeslêt, înson id quweyê şehewîye esto, quweyê xedebîye est, yew zî quweyê aqlîye est. Inî îfrat tefrît yin estî û weset yin esto. Aye ra in xusus id mesela Tehzîbul Ehlaq, Mîskewê, Îbn Mîskewê di in mewzu di ina mesela îlk yê girota dest. Îlk yê girota dest, yanî vêr yê girota. Dim ra mesela in xusus id eger înso, aye ra re re ma vun yaw nefisînî kutuk yanî, êruz îlimînî qebul ken vun çaxuno ki, hanî yelhes, ayet est ya yelhes. Hocam şima hafiz. إن تحمل عليه يلهث وإن تترك يلهث. Yelhes. Bo îtya Bel'emî din qide bi. Vunu ku êr îlim ina yanî kesîn vun eger ema ra çaxuno ku yew însono ku saldırmış yanî ona yew merdum keno û vun aya emar gizli, ma vacik yew kameraya zerrê beyîn yê bonc se suret yê kutik vijyen. Ha. Yanî aw çaxun kutik înso ra vejîyen. Çimk aya sifat, sifata înson nîya. Û vun çaxuno ku yew zî mesela ma vajê ki hîle bikero, hanî çî, ma vaj liwîr vun, hiya heywanun meşhurun bit tehayyul. Ha, hîlegera yanî. Eger aw çaxun çî biker se vun ti xwu verd liw veynên. Yanî ti înson nêveynên. Aye ra waxt verî kel qirade, mesela ma vajêk mesix bî, feqet ina ummet dim ra Allah Celle Celaluhu însan hîn mesix nîkerd, ehlaqa mesix bên. Aye ra yanî ehlê tasawuf û ma vaj ehlê felsefet inî hemen hemen mutefiq î. Çina ra mutefiq? Vun ferq ma beyntarê înson çiqas felsefecî vaj qalkerdiş, vun nîya ehlaq. Aye ra zî yanî înso bi ehlaqê howla, yanî mesela ma vajî ki ma êr zazakî ser qal kên. Hanî ma zazakî ser qal kên. Ez inay vaj, zaf înson ma ona yanî tu çaxuno dîn va, îmon va, dûr şuyn. Yin ra inay vaj. Eger şima wazen zazakî wa zaf vila bi se, ehlaq xwu raşt ik. Ehlaq şima raşt bi se, her kes rexbet zazakî ken. Û willay ehlaq şima pîs bi çew ay zon pîso ra nîgên. Ehlaq xwu raşt ik. Îtya, yanî ini reklam ra yew dusturêkê bi quwet o û îno biker bi çîyaz. Yanî çimkî heskerde yew zon pey ehlaqa virazîyen, pey weş şîrîneya virazîyeno. Û çaxuno qal kerd se, weş qal kerd, ez yew çî vaj biqedên, ez nêweşî bi na koronat û yanî bayağı ez xestexûnat kewt. Ay doktorê menî dest mi tepiştinî, hema ke ma vaj dest bi gure nîkerdin, menî îlkin persayn mi şîn dim ra başley gure kerdin. Çî kerdin hîn ez çî ra, yanî tira vûn se, aw yoğun bakım ra evetîn vate, va ma tu siba vejên vate, filo saet id, doktorê mi, ayo doktor va, wellay ez tu tiraş nêkerse, va ez asla tu nêvejen wade. Va ez tu, ê mi va ti mi tiraş kên, mi va perê mi çin. Hanî biney mi ona yarî kerd. Ya va ma fiyat id, ma çî bên, yanî ma, yên werî, ez yew fiyat normal tûr vejen û roj bî bütün malzemeyê xwu senê haway çî yên, aw hawa eme mi ver, gore bi yew saet ez tiraş kerd û çî. Ino ma vajîk Tirk nîyeb û Kurd iz nîyeb, Zaza z nîyeb in doktor. Yewna milet ra ben, nomeyê nîyevûn. Ama îno biker yew heskerde mi dir viraşt qarşî a milet, teref a milet. Yanî mi va ki mi şexis yeyd aya milet iz hîn mi hes kerd. Eger yew dînî zonaw, eger emelî ki, ehlaq ki weş bise, îno biker, çew nêewnîyen reng ki, ewnîn ehlaq ki, ewnîn çî ki. Ma zî în zon xwu de, în programon xwu de qismen, yanî ona hanî emir dayîş ra nîye, feqet în xususîyetî ki mîyon ma di bî vinî, milet yanî nêvona ya yew înso qîmetê degerî est, ma senê awa neqal tira vûnî, ma senê awa ona şermizar kenî, ma senê awa in çî ken, gerekî biney in xususon di zî cidî yew îhtîyacey, hanî ton, rid ton însonon xirabo ra ma nişîn ehlaq xwu ca vêrd, yanî ma nişîn bawerîya xwu ca vêrd, ma nişîn ton kulturon xwu ca vêrd, ma urf edeton xwu ca vêrd, ma ay ra inîno zî înşallah zamo zamo bîr zon se, ez inîye biqedên, yanî eger ma wazen, hanî Abdullah hocam, ti Burhanettin hocam, ez heqîqeten şima gramer weş zon. Feqet gramer çawino in Ewropa zo don, ders zon don, mi ayno ra yew çî girewt. Mesela zerrê parantezî de ez vaj, verî sual, yanî sual senî awa yena persayîş. Dim ra cewabû, yanî menfî û musbet. Menfî musbet cewab senî hawa yen dayîş. Eger zaten oja fîel iz yena meydo, zamon iz yen meydo, zarf iz yena meydo û faîl iz yen meydo, pêro çî yên meydo. Biney yew zonî, mesela ma ser in hawa yew xebat biba. Yanî verî, ma vajê ki hanî tirkî vûn soru edat yin. Mesela ayno ma çî bikir, ma sualû û dim ra cewab yin zî û yew zî sual menfî ve musbet. In hawa zamon iz zaten mîyon yin id yen meydo. Eke ma ton kelîmo ra sadece ma ha gên şuyn, feqet mîyon cumlî senî hawa yena. Aye ra Burhanettin hocam zaf hol zon. Ton ton cayon şaz, pêro zonon şaz est. Yanî mesela ti se bikir, aya kelîma gore bi qaydî nîna oja. Oja qural dişî ya. Yanî ama yena îstîmal kerdiş. Aye ra, hocam, evet, ez şima r zaf, goşdarixûn ma r zaf, zaf silom kena. Şewa şima weş. O weş yo tespît. Gramer, yo çiya vaj hocam, Mala Abdullah. Sual gereka tespît bi, uca ra pê. Buyurun hocam, Burhanettin hocam, tu vase. Buyurun. En şaz ser mesela ma Almankî musên, Almankî en harfê tarîf, artîkel vun. Yanî her çî zun Almankî di ya cinî, ya cumyerd, ya zî xunsa. Xunsa yanî nîya cinî, nîya cumyerd. Qaîde yiz çin yo. O ma vaten melim ra qey ene en qedo, qey yanî mesela to unên mesela o qedo yon gueşa, ene gere cinî b, yanî ama to unên artîkelî mesela cumyerd. melim vaten se, qey vaten muz, yanî muz est la muz. Muz vaten qey çot? Cewab çin o. Cewab yanî muz qey çot? Çoteyî cewab çin, ay ra her zon id yanî bîya qurale, bîya qaydeye esta. Yanî şaz o ya. Şaz demek yanî bîya qaîde bîyayîş yanî. Esta, qural dışı. Okey. Simayî vun, simayî vun, şaz vun, belê. Belê, simayî yanî hocam, çi gueş ma o qede eşnawito. Belê, ma zaf çî qayîl kêtiya. O weş yo sohbet şima. Mesele Allah razı olsun. Allah razı olsun. Belê. Malla, o mesele îqbal sir, ez yuna çi vay, muwahhidê şeytun sir. O yo, yanî esprî yo. Vete Musa aleyhisselam wexto şi Turî Sîna, şeytun cîr bi ayun, ya vate şin Turî Sîna, va Rabbul Alemin ra va, wa ma af bikir, de yo xeta mi kerda. Va wa ma af bikir, va eger ti mi bid afkerdiş se, ez 1003 heb hikmetun dun tu misnayîş. Vun Musê arz ke Rabbul Alemin, vun va ho enqede vun, peşmun biyo ez. O vun ez 1003 heb hikmetun dun tu misnayîş. Vun Rabbul Alemin tira va tamam, wa şir ser mezelîye, ser herre Adem, uca wa yo secde bikir. O, ez af ken. O vun Musa ome, vun va ê 1003 hebîn ra ti ê 1000in yi ca verd, ê hîrê hebîn tira bîyer. Vun Musê va, de vaj ê hîrê hebîn, 1000 wa tirib, ê hîrê hebîn ti mir vaj. Vun va wext tu waşt yo xêr bikir se, lez dest xu berz ceb û lez vila kir, nîyo ez o 1000 heb şeytun diyon tu dest a, niverdun ti xêr bikir, lez bikir. Ay dîyin iz vun va eger yo cinî, yo cumîyer têna mend se, yanî ez ha uca. Ay hîrin ez a. Ay hîrin iz, hikmeta hîrin iz, ti yers bî se, yanî ti xedeb ke se, ti xişm ke se, ti yers bî se, ya ruş, ya hereket bikir, yo pey oka serdina çiya, çunkî xedeb tu miraw. Vun va ê 1000 bîn hîn mir lazim nî Musê va, vun Musê va Rab, de şu, Rab mi ra vun, şu cîr secde bikir, ser herre yi, ser mezel yi, uca yo secde bikir, ma qebul kên. Vun va şîra bune gurê xu, mi gonî yir secde nikerdin ki şin ser herre yi wa secde kir. Merdeyir, ez merdeyir. Merdeyir şin secde kir. Belê. Ma şima teşekkür kenî. Temaşakarê ma teşekkür kenî. Sual zaf ê. Sual zaf ê. Cewab zaf ê, feqet Mewlana beytû xo vêrno, cewab hemen hemen zaf çîyo do. Beşnaw inney çun hikayet nîkunet. Nîkunet. Ez cudayî ha şikayet nîkunet. Beşnaw ney ra çina hikayet kena? Ciyabîyayîş ra senî şikayet kena? Ez birya neyîston id feryad mi ra, cinî cûmîyêrd berme ay û way mi ra. Dec durî ra felqe felqe, şerhe şerhe qelb wazen. Dec mi çend zar, yi ra persena musen. Her komik dor cîrûn xwu ra şibi dûr, çita vîyarno uca d her wext kuen yi vîr. Holûd, xirabûd winişta, wirişta, ez pîyorê meclîsûd ha nalayîşta. Weselam. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah razî, zaf weş bi. Allah razî. Evet.